Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a gu shawˍ g'a gu gehˆ leh g'a bawˆ piˇ tuˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ yanˇ htaˇ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ, awˬ pa awˬ e awˬ yanˇ htaˇ maˇ henˇ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ yanˇ htaˇ maˇ gaˬ jaw aˉ ve awˬ ti teˇ kaˬ le le lo, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'ai gaˬ tuˬ, te g'a tuˬ, henˇ g'a tuˬ, shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a bawˆ piˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve awˬ veuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ ce aꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ haꞈ leh teh a law k'o, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ taˍ. Chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a bawˆ piˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e awˬ tan awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ yanˇ htaˇ k'o, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ law k'o, bawehˆ teˇ maˬ g'a ve, bawehˆ teˇ maˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, bawehˆ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ awˇ maˬ ngaˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a gu gehˆ leh g'a bawˆ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a dehꞈ lehˬ g'a gu shawˍ leh g'a gu shawˉ piˇ leh, maˍ piˇ shawˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a bawˆ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ.